Ez Hewlêr Ferman, muşrifa Mehrecana Qamişlo me. Ê bi vê mehrecanê vira bûye. Matbaa Pêla ye û a Rêwaz e û şirka Heyat pê rabûne. Em gelekî kêfxweş in ku mehrecanê wilo li Qamişlo çêdibin. Ji ber wed'ê gelê me gelekî wed'ê wa zehmet e. Ev mehrecan gelek iqbal lê heye. Û gelê me gelekî kêfxweş in vê mehrecanê û em bi hêviya ku mehrecanê wilo bêtir li Qamişlo çêbibin. أنا ملك من فريق معمل سوريانا. أنا من فريق التسويق. اليوم نحن مشاركين بهذا المهرجان لنروج المنتجات الجديدة اللي نحن عم نقدمها اللي هي المعسل. تجربتنا كتير كانت مميزة وحلوة، وكان الإقبال جدا كبير، ولسه عم نستنى العالم بأيام المهرجان الجاية إنه هي تجي وتشارك معنا هاي الفرحة وتتعرف على منتجاتنا. وشكرا لكم. That's just like you and me.